Ntchito kuteteza dziko lawo kwa kuba, kukatangale komanso kulipomboneza. Sukulu isakhale chishango choapusitsira anthu kuti mudziapusitse foti mukudziwa ndi inu. Sukulu imene yopanda ntchito, tikutero ifeyo. Ndiye timafuna tiyankhule mawu amene mivi yathu yalero ili motere: ndale za Malawi zafika pochititsa chisoni, pochititsa manyazi. Lero ife tikufuna tikuwuzeni kuti ali ndi mphamvu ku Malawi ndi munthu, chifukwa choti tinamveka mwinjiro wa upresident, mwinjiro wa nduna, mwinjiro wa PS, mwinjiro wa Chief Justice, wa oweruza malamulo, mwinjiro woti ayendetse akhale pa mpando wa zisankho. Sukulu imene ndi imene tikuyankhulayo kuti kukalowa kumene kuja zokakometsa zache tiakhazike auje chifukwa ndi abale athu, tiakhazike chifukwa ndi abambo athu. Ndiye tamva nkhani ina, bambo inu a Chifundo Kachale, mukangoyerekesa osokoneza nkhani ya chisankho iyi, tikuwululani kuti ndinu mwana wa ndani, tikuwululani kuti inuyo muchokera kuti ndipo mwasankhidwa mpando chifukwa chani. Koma ena anena kuti ayi, mumatsata malamulo. Ndiye tidikirira mulakwitse. Musaganize kuti zinsinsi zimene zabisika kuntcheuko sitikuzidziwa, tazilandira. Ndiye mukangolakwitsa chisankhochi tidzakuwululani ndipo dziko la Malawi sidzakhululukirani. Tachitani zosiyana zimene achita a Jane Ansah. Gwiritsani ntchito sukuluyo ipindulire dziko la Malawi. Tikutera kuyankhula kwache lero. Nzochititsa manyazi kuona onse ogwira ntchito nonse amboma mungoli kudzula dziko la Malawi, kuli kudzula mpaka magazi. Lero likuchucha magazi Mzuzu. Angati amene akachucha magazi chifukwa choti munaanamiza kuti mwalemba ntchito? Cholinga chanu sikunalemba ntchito ya, cholinga chanu mukawalande ziphaso. Sikuti mwalande, mungolemba ziphasozo. Mupite kwa Somanje ku NRB, mupite kwa Alufandika, akaphe mayina mu kompyuta. Tsiku lovota mudzanene kuti ayi, inu dzina lanu sitikuliona, chifukwa mukudziwa dzulo takupatsani statistics, manambala anthu amene akuwina chisankho, zimene ziyanzoona. Ndiye mukuchita mantha. Tiye tingofufuta kuti asavote ambiri, makamaka ku zigawo zimene otsutsa ndi amene akukonda Tonse Alliance alipo. Sukuluyo basi ntchito yake imene. Ndikupatseni funso, Chifundo Kachale, ndikupatse funso Samuel Alofandika, ndikupatse funso Sangwani Mwafuliro. Sukulu yanuyo ichedwetse dziko la Malawi kupita patsogolo zona, chifukwa choti apita Mutharika akugana ndalama zambiri, ndalama zakenso za misonkho ya Amalawi, simutenga nazo tsoka, mudya ndalama zimene mpaka kumapeto. Ayi, a Jane Ansah, Sangwani Mwafulirwa, Samuel Fandika, Dean Namatanga komanso Linda Kunje, ndalama za misonkho zimene mukuchita kukakamirazo kuti muyinitse apita Mutharika zili za Malawi, zikutsamwani kukhosiko, chifukwa Mmalawi osauka kumphelembe, Mmalawi osauka kumigowi, Mmalawi osauka kukhonjeni akudandaula ndalama zace, akufuna ndalama zake zikangulira mankhwala. Inu ndalama zimene zija apita Mutharika akukugerani matumbamo ndi sukulu, ndi sukulu mukupomboneza nayo dziko. Mukuti a awangosaphunzira, agalu awa tiasiye, koma mukudya misonkho yawo. Dziwani izi, alipo kumwambako, alipo kumwambako. Aliyense adzadya lake thukuta. Ili si thukuta mukudya aliya, uku ndi kuba kugwiritsa ntchito sukulu. Muchita manyazi. Ndiye tifuna tiuze boma latsopano likubwera la Tonse Alliance, kalibwera lapita Mutharika, tikuchenjezeni: sukulu imachotsa umbuli koma sichotsa kuba. Sukulu imachotsa umbuli koma sichotsa uchitsiru. Sukulu imachotsa umbuli wokha koma umunthu sichotsapo. Ndiye masukulu anuwa kuti tialembe awa chifukwa ndi adokta, tialembe awa chifukwa ndi angana, mwaononga nayo dziko. Alipo Amalawi osaphunzira amene mungapatse ntchito, ayigwira modzipereka poyang'ana kuti Malawi apite kutsogolo, kuti wina aliyense apindule. Lero tikupita ku mphindu zingapo. Apolisi asiya kugwira ntchito yawo mmene anaphunzirira ndi sukulu yawo, chifukwa akudziwa kuti akati apite agwiritse ntchito imene anaphunzira ku sukulu, mwasamutsa, achoka kusanjika, achoka ku mastation kwawo, mwatalikitsa apite kunthalire, mwapititsa kunsanje kwa Malaka kumene kulibe manyumba, mukuwachotsa kusanjikatu. Lero mwaononga dziko ndinu anthu andale, chifukwa lero tamva. Tidamva zimenezo 2019. Achewa onse amene amagwira ntchito ali asilikali kandi apolisi ku State House zonse za boma munachotsa, tchimo lawo chifukwa ndi Achewa akwawo kwa Chakwera. Koma ndi anthu ophunzira ndi macertificate ndi madigiri oyenereza ntchito ya upolisi, munasamutsako. Dzulo lomweli ndikulandira kalata pano kuti apolisi amene anakapereka chitetezo ku msonkhano wa vice president, osati munthu wachipani ochotsutsa, koma vice president wa dziko, mwasamutsa. Tikuona truck mutapakira akuchoka kuLionde, munthu akupita ku Nthalire, kuChikwawo kakali kuChitipa kandi uKalonga kaya. Mukuchita bwanji m'bomamo? Ntchito yanu ikhale imeneyo? Ndiye ife tikuwuzeni mawawa, masankho silidzatha ku Malawi. Ngati ophunzira ake mudzigwiritsa ntchito sukulu yakeyi, tsankho silidzatha. Ndipo ngati apita Mutharika mungapitirize kulamula dzikoli chifukwa cha sukulu, mudziwe kuti Malawi waonongeka, chifukwa munthu asalephere kugwira ntchito yake imene akaphunzira ku sukulu chifukwa chotawo atsutsana ndi zimene mukufunayo. Tamva kuti lero State House yonse kuli abale awo a Gertrude Mutharika okha, kuli abale anu inu apita Mutharika okha. Ena onse a mitundu ngati Achichewa, Chingoni, Atumbuka, Atonga amene sakudziwika kuti akusapota chipani chanji, onse munachotsachotsa. Koma mtundu wa ku Balaka kwawo kwa Gertrude Mutharika ndi amene ali mma State House. Ena awo atu adasiya Kamuzu, ena awo adasiya Bakili Muluzi, ena awo asiya Bingu Mutharika, ena awo anasiya Joyce Banda. Inu mukuwachotsa chifukwa ndinu ndani? Sukulu yomwe mwayilephera sukuluyo, anzanu fe timapindula nayo ya standard 1. Tidaonetsapo ali awiri ndi anthu basi yopita kuChileka, tidaonetsapo ali awiri ndi anthu basi yopita ku Chilomoni. Inuyo mwaonetsa Malawi kuba ndi madigiri yanu, mwaonetsa Malawi kusankha mitundu ndi madigiri yanu, mwaonetsa Malawi kuonetsa kuti amphamvu ndinu, ena onse ndi agalu chifukwa cha digiri. Muchite nayo manyazi, zikutsamwani zinthuzi. Dziko la Malawi la anthu onse. Ife tifuna tiyankhule mawu awa. Muvi wachiwiri, muvi wa chilungamo lero ukulamula kuti Malawi yonse, malamulidwe a dziko onse, tichite ngati injini ya galimoto, timasule masule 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 yonse, atsale mapisi panjapo. Ndiye tiyitane anthu, osati chifukwa cha sukulu, koma anthu amene amakonda Malawi abwere, tiyambenso kumanga injini ya Malawi ya democracy, ya kalamulidwe, ya upresident, ya uphungu, ya uPS. Timangenso kawiri, chifukwa iyi injini ayiwononga anthu ophunzira sukulu, ayiwononga anthu atsankho, ayiwononga anthu odzikonda, ayiwononga anthu akuba. Kutenga mwayi wawo ngoni akuti Amalawi onse ndi mbuli, sanapite ku sukulu, tikulaphunzira ndi ife. Ndiye sukulu yanuyo muononge nayo dziko, sukulu yanuyo muononge nayo chitsogolo la dziko. Ana athu ife nkhala sinaphunzire, koma ana athu aphunzira. Sukulu ya lero iyi ili paliponse, nkhala salowe mkalasi, ayipeza pa TV, ayipeza pa foni, koma osaonongera dziko. Timafuna tiyankhule mawu amene. Ndiye pakuyenera pakhazikitsidwe njira, anthu anzeru akhazikitsidwe, amangenso malamulo a Malawi, kuyambira president adziuzidwa kuti president uwu mudziti mudziti mudziti. Zongoti lowani umo chifukwa munali lawyer ku America, ndizi akutsutsa malamulozi, ndizi akutukwana nazo ma judges, ndizi akukana chisankhochi. Sukulu yoti chifukwa anaphunzira, ine ndikhoza kukhala ophunzira koma ndili chitsiru, ndikhoza kukhala ndi degree koma ndili galu. Tanenapo kale apo kuti sukulu sichotsa uchitsiru kwete, sukulu sichotsa uchitsiru, sichotsa ugalu, imangochotsa ngochotsa kusadziwako, umbuliwo, koma sichotsa uchitsiru wa munthu umene anabadwa nawo. Taziona mMalawi mutulero, mapresident of 5 magetsi kulibe, mapresident of 5 tikumwabe madzi adzithaphwa, mapresident of 5 tikumwabe manyi mmapaipi, koma tili ndi ambassador, makazembe a dziko lina. Chimene akukauza anthu kwawo chani? Akamapanga ripoti akuti dziko ililo ili osaukali, koma ndalama zimene zalowa m'matumba mwa atsogoleri ache £4.5 billion. Manyazi mulibe? Ku Namibia atsogoleri ake onse oyamba ndi wachiwiri sanapite ku sukulu, sukulu zawo za primary. Lero Namibia imaphika magetsi yokha, lero Namibia imalemba antchito yokha, lero Namibia chitukuko chache kuti mukachiyerekeze cha South Africa pafupifupi kufanana chonchi. Koma ufulu wawo analandira 1990, ife 1964. Panopa tikutha zaka 56 tili pa ufulu, koma ndalama zosachitika apa zikulowa m'matumba mwa ogwira ntchito mboma. Bati ubatizo wanu umene ukubera ndalamawo, chifukwa munapita ku sukulu. Agalu. Muvi wa number 3, Antonov ili ku Blantyre. Munkaona ngati inafa, sinafe, tikubisa chifukwa mwalephera kuidziwa, mwalephera kuiona, ndinu anthu otinso mitu yanu sigwira. Koma Antonov alipo panopa, ali ku Civic Center ku Blantyre. Dzulo wabwera ndege imene yafika ku Lilongwe, Boeing, akuti kandi Boeing kandi Airbus, zimene yabweretsa mwabisa. Antonov waona ku Blantyre Civic Center mukuyikako machini. Mufuna mudziprinta chani? Mufuna machini adziunika ndani? Mufuna machini wayang'ane pati? Mukuuza anthu onse kuti abasi musabwerenso kuntchito kuno one week, mmalo moti adzigwira ntchito yokilina mtaunimu, yoti adzikilina dzithapumu, mukawaza akakhale ku nyumba fa mukuyika machini mmenemo. Kodi anthu inu, sukulu yomweyi basi, chimene munaphunzira mu sukulu mwanumo kuba, kubera mavoti. Ndiyankhule mawu awa, kaya mundimba mlandu mundimbe. Kapita Mutharika, anthu akhala kuti sanakufuneni, simungakakamize. DPP, ngati anthu am'Malawi sakufuna kuti mulamulire, simungakakamize. Alekeni anthu akasankhe mtsogoleri amene akufuna. Ndipo ndiyankhule izi, udani wanu nonse uli pamutu pa Lazarus Chakwera. Mwana uyu Lazaro wa Chakwera ndi mwana woti wasankhidwa ndi mwini wake Mulungu. Wachoka chipani chimene nonsenu mwachiwonongeraongera mayina, koma lero akuti akayima kamodzi, akuti ngakhale basi ya UTM kuti tiyang'ane m'Malawi mosayipeza. Akuti akati ayenere kuti kampani kunali.